höldum áfram hérna í fyrsta þættinum og erum ennþá stundum á Hrafnagili og erum að tala um handverkshátíðina miklu sem hérna á Hrafnagili núna yfir helgina. Og við erum búin að fá til okkur hérna tvo sjálfboðaliða, hérna kallar ykkur það bara. Jú, það þessu samhengi alltaf. Þessu samhengi, jú. Þú ert nú ekki fyrsta skipti hérna. Nei. Ég búin að setja þetta upp og rífa þetta niður í hvað sem er gráðið. Sex ára með þessu fyrirkomulegi. Við hjálpuðum hérna til áður, sko. Þetta er alfarið verið okkar konu uppsetning og niður í hérna sístu sex ára, eða þetta er sjötta árið. Já. Og það er sem sagt hjálparsveitin. Það er hjálparsveitin Dalbjörg og ungmennafélagið sem að sér þetta. Og hjálparsveitin hefur tekið vinnuhlutann við uppsetninguna meira að sér. Og ungmennafélagið er meira með veitingasöluna. Er ekki svolítið þreytandi á hverju ári er alltaf meira og meira sitt fyrir? Það stækkar alltaf og stækkar. Nei, þetta hefur minkað. Sko, fyrir tveimur árum var landbúnaðarsýning hérna með. Já. Það sprengdi alla skala. Já. Núna er þetta bara þægilegt, núna er þetta rútínerað og bara, þetta er bara að vinna í viku og þetta er allir kunna sitt verk og verkaskiptingun og hreint með húsvörðum og öllum hér og En hvers vegna fólk klárti að vera í sjálfboðaliða vinnu jafnvel í viku sem þú segir til þess að vera að setja upp og taka niður? Þetta náttúrulega gefur okkur bara gríðarlega mikið inn í hjálparsveitastarfið. Þetta gerir okkur kleift að viðhalda okkar flottu tækjum og halda áfram. Við erum nýbúin að kaupa nýtt húsnæði hérna, keyptum gamla Blómaskólann mín og erum að koma okkur fyrir þar. Og þetta bara er innspýting í allt starf. Það eru peningar til í hvað sem þarf að gera og þetta er þá bara ein vika, ekki stanslaust allt árið einhverjar smá fjáraflanir. Við minnkuðum það, við erum einbyttum okkur vel að þessu. En þú erum væntanlega komið inn að áður en kannski þetta ára eftir með nýtt hlutverk. Þannig séð þetta? Já, já, það er þannig. Já. Ég var hérna, ég kom svo sem að handverkshátíðinni þá ár sem að ég var skólastjóri hérna. Og svo var ég formaður ungmennafélagsins Samherja í tvö ár, þannig að við sáum þá veitingasöluna og unnum að framkvæmdinni í samvinnu við Dalbjörgu. Mm. Þannig að þetta er allt kunnulegt. Og nú ertu að koma bara í fyrsta skipti fram sem sveitarstjóri. Já, já. Hvernig leggst það nú í þig? Það leggst mjög vel í mig. Ég þekki hér allar aðstæður og hér er gott, mjög gott samfélag. Mm. Og það er mjög gaman að koma svona framkvæmdi eins og hérna þegar eiginlega öll svona félög í sveitinni koma að framkvæmdinni. Þetta er svona, þetta er mjög sérstakt svona samfélagslegt fyrirbæri. Já. Og það er sko áhugi og það er svona gleði sem fylgir þessu. Þetta virkar svona sem sammenningarafla að þegar svona margir koma að þessari framkvæmd. Já. Er þetta starra heldur en Þorrablótið svona fyrir sveitina? Hvað eru 500 manns á Þorrablóti? Já, þetta er stærra. Það talaði maður að séu 500-600 hérna á lokahófinu og... Já, en sko hérna náttúrulega 16-17 faldast íbúafjöldin á fjórum dögum. Já. Það er að segja að það koma 16-15-17 manns og hérna búa 1000 manns. Þannig. Já. En það hlýtur að vera líka bara ofsalega fallegur hluti af samfélaginu að allir komið svona að þessu. Þetta hlýtur að þjappa saman sveitinu og fólk koma að finna það líka hérna þegar maður er að bara umgangast fólk í skipulaginu og öðru að það er svona gleði og einhver meiri hlýja heldur en bara já, einhver svona atvinnu sýning þar sem allir eru að kaupa við að vinna vinnum sínum. Þetta er nefnilega svo félagslegt. Við tökum höndum saman, við viljum gera þetta. Það er plús að fá tekjur inn til félagana og að því leiti er þetta mjög jákvætt og gott fyrir félagin eins og Ragnar er að nefna. Og svo náttúrulega líka fyrir ekki að taka allir þátt hérna, sko. Við erum með 7-8 ára gutta hérna í hliðvöslum og ömmurnar þær hjálpuðu til við bakstur og undirbúning og það er, þetta er sko stærra að það er, það sleppur enginn úr þjóðfélaginu í sveitinni, sko, það finnur ekki heimili hér sem að kemur ekki á einhvern hátt að þessu með undirbúningu í bakstri. Það kemst ekki upp með að sitja bara heima og horfa. Það er djambur og tannig, sko. Það er alveg bara sameiningar af. Já, mikið, og maður er að kynnast fólki sem að maður þekkti nöfnin á, sko, maður er að kynnast þeim alveg upp á nýtt hérna, maður er að vinna með þeim. Þau voru frá öðrum félögum, ungmennafélaginn. Tókum við eftir því að það voru hérna sjö krakkar sem tóka mót okkur og óskuð okkur góðar skemmtunar á handverkshátíðinni. Já, og sögðu síðan, sjáðu hvað við getum og tóku flikk. Já. Æðislega glöð. En hvað hérna, við vorum aðeins að ræða það og höfum nú stundum verið umræðan hvort þetta sé kynjuð sýning, að þetta sé aðalega fyrir konur eða hvað. Hvað segir herramennir við því? Já, ég var nú nefna þetta hérna áðan og í mínum huga þá snýr þetta kannski meira að því sem að konur er að sækjast eftir. Hins vegar, ef maður fer að horfa á alla hönnun og allt sem er til sýnis með þeim augum að rýna í sko, hvernig þetta er gert,
handverkið, verklagið, efnið og allt þetta. Þá náttúrulega vekur margt mjög mikinn áhuga þó svo að ég myndi kannski ekki kaupa það sjálfur. Nei, nákvæmlega. Þannig að kannski áhuga hvað til líka. En svo náttúrulega mikið breytt. Þú sagði nú að þú hefur í fyrsta skipti í 6 ár keypt eitthvað svo yrr að fá. Já, ég fann loksins grip sem ég taldi mig þurfa að eiga. En sko það þú er að segja eitthvað frá honum. Já, það ekki svo leiðis það. Það nú skólafélagi minn sem að skólafélagi, jú, hann náði einhverjum árum með mér í skóla, en hérna ættaður innan og fyrir. Þetta startíf fyrir dósir og getur borið 8 í einu. Bjórdósir þá? Já, það er bara hvað hugmyndin, hvað hugmynd þú hefur fyrir dósir. Já. Og svo er náttúrulega, er hún alltaf að stækka út á við, við erum að finna afþreyingu fyrir alla, við hollvinafélag Búnaðarsögusafns er hérna búsaga með gamla traktora og selur við erum með fjáröflun, selur mánaðardögum með myndum og gömlum traktorum. Ungbændur eru hérna með, það eru nokkuð dýr hérna út í gerði, kindur og kálfar. Og þeir eru með smá sjó og laugardaginn, keppni, ungbóndi, ársins eða ekki. Jú. Þannig að það miklu meira eldur en bara þetta sem við köllum handverk að vera hér þessa helgi. Sko. Er... Og kannski voruð úrælt að tala kynjað í þessu samhengi, eða hvað? Hvað veit maður? Hvað veit maður? Já. Herðu, við erum búin með tímann og bara kannski eru að tröflika við tæki. Við vitum að þú ætlar að við pönnukökkur alveg þetta þessum dag. Já, ég ætla að taka eina vakt hérna með ungmennafélaginu, baka pönnukökkur. Og þú ert komin til starfa sem sveitarstjóri. Já. Ég verð að spyrja það að lokum, ætlar að breyta einhverju drastísku? Nei, ég ætla nú eiginlega sko kynnast hérna stjórnsýslun upp á nýtt. Já, ég kynntist henni bara frá einni hlið. Já. Ég ætla til þess að kynna mér hvernig á takast á við lausagöngu búfjár og fjallskýringar og skipulagsmál og... Og skólaakstur. Og ef það er skólaakstur. Já, þá er reynd að búið að hérna, leysa þau mál. Já. Já. Þannig að börnin í Efrisveit þurfa ekki lengur að vakna og snemma. Ekki fyrr en þau nöðsilega þurfa. Já, nákvæmlega. Það verður spennandi að fylgjast með þeir. Skólinn náttúrulega var vakti athygli í skólasamfélaginu undir þinni stjórnarnar verður spennandi að fylgjast með hvað gerir við þar. Já, það má alveg ekki gleyma því að hér bara mjög gott hérna skólastarf. En fræðslumál í sveitarfélagi eins og þessu, þau taka 65% af fjármagninu. Að því leyti, ef við berum það saman við Akureyri, þá voru það 47% þar. Að því leyti þá það náttúrulega bara í hlutarins eðli miklu stærri þáttur á rekstri heldur en allt annað. Þannig að það ágætt að hafa einsýn í það. Okay. Verður spennað að fylgjast með, takk kærlega fyrir. Takk sem leiðis. Núna eftir smástund þá ætlum við að kynna okkur hálendis hlaup sem ég held að sé bara fyrir hörku nagla.